Kanyang laki din! Rining! Ada ka man iti bangkag mo? Wen amare, agpurpurusak iti bunga tinateng nga ilako. Agmalmalam ka dita nakabilag. Ay nasapay nakabudpud iti padawan. Adamot kalugong ko. Ibagam ngamin kanila kay mo at tulungan na ka. Adamanen ijay amakiin-inom kadagiti barkada na. Ay, umay ka. Makiistorya ka kada kami ije kantina. Ay na mare, inton maminsan laangan. Ay na di kanto pa'y umay. Tunggal lumabas ka. Adalat ta susuon mo a basket. Lakok dagijay mare. No addala ko mawayak, umayak mat makiin ni istorya kada kayo Nakita yun ni Trining alam mabas iti kalsada na napasita. Ay na, nakasusuon mo't iti labba. Mapansamanan agisursur iti nateng alako na. Ay! Nagdadakil lagi ti rangyad ti mukod na. Nagpupuskol laki din ay ti rangyad dayja atao. Kasano asaan nga agrangyad? Kat agmalmalam ngamin ijay bangkag. Dinsa ngamin tultulungan nila kay na. Kano agwarwaras ti damag dito lugar tayo nga ada kano babae nila kay na. Kayat mo asawan. Insukat nan ni Trinay. Aywan! Asino nga himat ngamin ti makaanos ang makidin na kini Trining. Bakit ang lang arudin ti langanan? Saan pa yung agbugbog ko iti saka na? Ay, si Kamag. Aywan gayam sa dinungay ti papanam. Siyempre, mapanak iti parlor ko. Kaya nagpalinis ak tumatil na karigati kakadwak a baklos. Ay na, jak kaya takarangrang niya ti sakak si ka, nana. Nagtyosi kaya akitain. Lito na kay, malamin. Ay, di na man nararakupan na kasta si ka, Trining. Oh, Malamin na nga ron. una yan, nagkirasang laki di mo day tadapan mo na ya. Di man isagid-sagid dito yung sakak takas laak maliliha. Sila pangasaan, oh. Ay sus, apay ngay, tanagpaigid ka mo dun. Arakupan ka lang. Ay, ijaya kong sala sa maturog, oh. Ado tilamok ijang. Ay, uray. Ano usak ijayain, oh. Kaysa di maliliha ti sakak. Nakaw. Natang! Gumatang kayo iti natang! Natang! Gumatang kayon iti utongken parya alakok. Kapuros dagitoy. Natang! Trining, aglaklako ka pa'y lagayam iti natin dito palengke. Ay nawon mare. Isupay ati malakwak. Tani pa nagbabayad manen iti tuition dagiti koleyo nga anak ko. Ay na, nagagat ka unay. Malaksi, tagisosor ka iti natin. Aglako ka pa dito palengke. Kat, anyangay nga rod. Awan mat sabali anam na maek no saan asyak laeng. Ningay lakay mo nga min. Bay amon day jay. Apay, pudno ay ati damag ko. Anya ti damag mo. Ada ka nung babain na. Yung palagip mo pa ilaang mat mare. Ay, Jak lang nga rod pampanunutan. ay, sorry. Ala, sige. Panawan kang taaglako ka pa itinateng. Sige nga rod mare. Natang! Gumatang kayo itinatang! Anay ko, una yan ay asakit isikat ko. Anay, ay, lito lang ay. Ilutong man da ito'y sikat ko. Ay, adda pa panak, oh. Papa namanan aya. Di kamot lang matataon dito'y balay. Nabambanugak ang naglako iti palengke. Siyak pa'y laang matagluto iti pangrabyan tayo. Sana ka mga rabi, dito'y balay. Bakay. Tapay man ang. Yang ngarog kayat, tapayaya. Ay, uray da ito'y dapantisakak anarangrang yan. Nagsakit. Sapay jak maawatan no nagatalwan no nasakit. Nakaw. Makamukan dito'y balay. Apay ngayon ako, tay palubos mo ngagmay-may sa kang agtrabaho dito bangkagyaw. Ayan nila kay mo.
Amuyo lang arudan asadot jay asawak tatang. Ay, saan ka mo't nga rin matulukan at tadyak ka ba ilanan tiyag bangkag? Ay natatang, saanan amasapol at tulungan dak? Kabailak ti manangdan iti kadwak nga agbangkag. Ay, madimat ano si kang amin tiyag trabaho? Ado, dagiti mayat amatangdanan tatang. Kumusta nga dagiti anak mo nga agis eskwela? Napasnek da nga agadal tatang. Hmm, Iso nga rod nga aggagatak nga agtrabaho. Tapno makalpas da iti panagadal da. ay katuan Ay, suntok ti mangipaikan kay tiyag nanayon na swerte iti panagbiag mo training. Iso nga nanusam idapagadalan. Nay, nagkapukan sa manen ang nagpa-foots pa, bakla. Ay wen, nagpapukisakpay nga min. Isumat lagayam nga danadlaw ko abarukan ka. Bagay ko matlatoy barong hairstyle ko. Ay katun bagay mo. At dayamat saan mo abagay. Ay na, jakla kayat atulada ni training. Adi na amo nga si kaswan ti bagbagi na. Agtal na ka. Ha? Demon istoryaen ta iso day ta sumungan. Ay no? Ay, adamanan suso na alaba. Ken adan sa paigigpilan na nakasupot. Ay, mabit laang. Damagak man no anya day taawit na. Trinay! Anya dagi taawit mo. Natangdag ito'y nana. Ilakok ijay ili. Kat, day tangay igigpilam anak kasupot. Bulong ti parya day ito'y nana. Ilakok matlaang. Ay, kitam ti dapan na. Ay na nagdadaktal ti rangyad na. Wan nga raod. Saan nga ta nasakit dagita? Ay sige. Labsan kayo pa'y dito'y nanapasing. Kan Marilita. Ay sige, tapno makalako ka. Ay. Nangignan sa mating bagak nana. Ken nagkapsut mo ti panangyara sa asko. Man ano kumangay no nangag na. Pudno ma. Ay na, agsuswerte ak atalaga. Naibos manen adagos dagiti lakok anatan. Masapa ak tumanen amapan agpuros iti bunga dagiti nateng amulak inton bigat. Agurayak lang hindi ti paradaan iti pagluganak ajip nga agawid. Ay na, kaya't ko kumamat ti gumatang iti baro at chinelas ko. Nga, saan? Igatang tulaang dagiti anak ko iti libro na, kan pagbayad da iti boarding house. Ni matlakay ko da iti mangmangan iti nangina restaurant. At kasangsango na babae. Ay, aguray ka man ta si putak ida. Ay, aglemengak dito poste ti kuryente. Tapno sa andak makita. Ay na, agsinsinubo da iti babae akadwana. Ay, mapankon sa ida sugudanan. Inak ipungot-pungot day tagaranggan diyang babae. Tatang, nakitak ti asawa kadwa na ti babae na. Agsinsinubo da iti restaurant. Sangitampay lang. Namin na daw nakastati naramid na. May kamano na babae ka na ita. Kas kalag dadamok. Kuna namat ngamin ide, ngay sardang nantag babae. Aglaklakayo na babae ro ti asawam. Di kan magnamnamang agbalew. Ginargari siguro day ti babae. Imbag ata nalapdak tirik na. Impungot-pungot ko kumakat. Anya ko mati maghanap mo may pungot-pungot mo. Ay, sakad mo hindi ti panagadal na giti anak mo tap na makalpas na. Mayam nga, agumati asawang nga babae. Apay, papanam na napasing. Mapanak man makitang dan kinitrineng. Agburas kami iti bunga ti mula na anatang. Nasa papay. O may kakidi dito itagis istorya tapay. Ay sus, kababain mo't akin ni Trineng numaladawak ama pa nagtrabaho. Mano aya iti itang dan na kada kayo? 350. Libre ti kanun kan merienda. 350 laeng?
Kunak duli magasot? Ay sos, imbag lang nga igatang iti bagas. Ay no siya, dumawatak iti boyfriend ko nga da iti abroad. Wala akong problema sa bagas-bagas na yan. Bastante ang pera ko yun, no? Imbag nga rod ken katananam ay tibiyag mau. Da kami ngay, kasapulan ngag trabaho kamay, tapno agbyag kamay. Nay, kaslamot limlim tagda kita matam trinay. Ay, kwanana, napuyatak ngamin idirabi ay. Apay, pakapuy-puyatam ay. Ay, kwa, awan matkit dinana. Apay ngay, nga agluwa kamutan. Kwanana, ningamin lakay ko. Ay, wan amukon. Nilakay mau at damanan sa bali, babae na. Kasano nga mo yun, nana? Ay na, amin ang mapaspasamak dito'y lugar tayaw. Awan, ti mailumang. Kasla asok nga gwaras. Kanayon nakmatlatan alukluk ko ni Orlan. Di la mauman nga babae. Ay na, no siyakla ang maisa trineng. Diyak maanusan ti kasta nga asawa. Addan sa aminin kan kwada. Babairaw, sadaw, manugal pay. Lumabasak pay, tata. Ay, wan! Ay, asino ka itayan? Ay na, nalipatan da kon. Siyak adi ni Lito. Ay, Stilita. Ti kumari ni Trining. Ay, si kagayam da ita. Ayan ni Trining, tata. Napanayin tuludan na gitanak na iti abastuda. Isosyak pa lang ti pinagbantay na dito balay da. Apay, agpapaadal pay la. Ano sa napagadalan na gitanak na Ay na, nagrigatan ti agpaadal ita apanawan. Ay, pangasawaan na kiti anak na numabalinan. Tapno adamang pakan kadakwada. Tapno saan da marigatan. At Rining, papanamanin, dumagas ka pa dito yung kantina at agi-istorya tayo. Ay na, Jack Masango. Ado ti Aramida. Trabaho kala at trabaho. Agpapabak ng kaunay. Agpapaadalak ngamin. Ay na, bayamo na kita anak mo. Iba ka mga asawa dakit di. Kastama da iti teenager dito lugar tayo. Di da pala nalpas iti panagadalda ng asawa dan. O, di saan nyo na problema ang naganak nagiti kanin daw, no anya pa dita. Isakad ko ti panagadalda, tanaanos dang agadal. Marigrigatan kamot nga rod. Kita man, kas kalagtaw-tawan iti 61.3. Ay na, agan-ano sakmare. Isardang mo ti agpa-eskwela. Na tuladan na ka sexy. Mapantag pa parlor, Tapno makabiro ka iti pangisukatam kanila kay mo. Insukat na kang arodan di isukat mo matan. Jak sa kayatin ti lumabas di ta kantina, nana. Nay, tapay. Siyak mutlat na nakanayon ti pag-iistoryaan da. Ay, katbaybay amlat ta ida. Daytoy langak ngamin ti pag-aangawan da. Bakit ak kanuuna yan nakitaan? Nilita ka nga may ti mahilig nga aguyaw. Naimbagkan kwa na Tanapintas lata ti adda pa nagbiag na. Gaputa adda boyfriend na ijay abroad. Kat di na masapod ti agtrabaho. Iso aday tala makichis-chis Mr. Aramiden na. Wangarod na. Imbagkan kwa na tamayat ti biag na. Ala, bayam kit di. Tainton agkita kamay, bagbaga akman. Saanan na? Baybay-an yun. Wan bagbagaak, tasardangan na kan nga uy-uyawan. Masapol abagbagaan, tapno amuna tibidot na. Nanapasita, kanayon ka dita balay darang yan? Ay na, sumardang kakit din amang uy-uyaw kan kwa na. Nye, apa isakit mo? Saan mat? Ngam kaasi, isulatan ti pagtutungtungan niyo. Ay na, pudnumat amin nga ibagbagami maipapankan kwa na. Wan, pudno no pudno. Ay. Ngam di yun la makita mo ti ado arigat na.
Naynayunan nyo laeng no kasta nga uyawin nyo. Ay na, ibagayo kiti tagbugo iti saka na. Iso na ti dapan na iti nakirsang abato iti karayan. Tapno maika di nagdadakal arangyad na. Ano ba yan? Anya lakit din. Nauyaw kayo launay. Pudnaw, uyawak mo't idi ni training. Ngam nakaamirisak. Iso nga ita, saan kon nga uyawan? Naimbangal daw mau nanapasita. Nay, kasla mabigbig ka. Ha? Saan laki din na may big bag, nana? Laglagi pek nga road no asino ka. Ay, siyak ni Orlan. Di asawa ni Trini nga karuba yan. Ay wun gayam si ka ni Orlan. Ay pasensyakan, talaga asaan ka na bigbig. Malaw mo nagkaabaraw. Ay, saanin nana? Umay kulayan ko mabisitahan ni Trini. Ang awam mutin di sigo da balay mi dito. Nakarurot, mutin dito nakatakdaran iti balay mi. Apay, di mo pa'y amaw. Ha? Ti anya, nana? Nabayagan nga wanda ditoy. Inalan dagiti anak na. Ha? Kasta ka day? Ay, manumag nga minatawanin na saan ka nagaw away? Wan nga raw, katnay kimutong kapayan iti kastaunay. Kabarbarbas kapayan. Apay, anya tinapasamakan ka, Orlan. Awan, nana? Nayaw awanak, iti dalang ka. Naperdi, iti biyag ko, iti bisyo, kun babae. Ay, kunakun ka. Sa dinongay nga, tantim makaranda trinay, nana. Ay na, dakkel ti balay da dita subdivision ni Jayle. Inalan dagiti anak na, tagmay may samot dito. Kan saan damot na palubusan nga aglako-lakaw, tapuro damot profesional. Anak mi dagi jay nana. Jakla nagbalin, responsable nga makadakwada. Kano Dr. J inauna nga anak yaw. Ha? Engineer mo, J may kadwa. Ay, una yan. Kan nurse mo, J burida. Ay na, nagmayat itan tibiyagda nga gina. Agpasya-pasyar langan tar aramidon ni Trineng. Isugayam day tati balay da training. Nagdakal. Oh, nakita mo. Kunak tumot kun ka, dakkel ti balay da. Ayan nga ni training ita. Kasangsangput dan sa naggapo ijay Spain. Nagpasyar da ijay. Aro? Nagmayat ibiyag da. Nagnamayan. Oray pa'y siguro inaldaw nga agpaputs pa. Mabalin lata. Ay na. Siyak ti malas ti biyag na. Nadisgrasya ti boyfriend ko ija abroad. Ket, ijayan api musay. Ay, day tangarod taditay ammo tigasat tayaw. Anyamatan. Bakli talang arodan ti tao. Kastoy pa ilang tinagbalinagasat ko. Ay na. Agkakana ti problema tayo iti biyag. Ay, mbala gawid tan. Impakitaklaan kun ka, day tabalay da Trineng. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.